Alai taringot tu na sinuraton muna on malusu tenggando di bawah unang majama buru-buru. Alai lao pasidikon parmainanoni dengan maganu bawa magdongas saribe calaganu buru-buru maghamulian. Diulaun bawa ima na tama tupak di hutana lausongoni parapuan itu hamuliana. Dan guru di parapuani pamatangna guru di bawah do suang le. Dan guru di bawah i dagingna guru dina niolina do. Holan siados di rohamuna be jalan baktiki hamu masih padawan. Asa di hari hamu yang nungi masih topotan mamuse. Asa unang di joni sibulisi hamu pinai ni ramun ni rohamuna. Alai udok pesongoni nama kaehe ruau dada nama dokon. Alai naing manian anggo di haku saluhut halak songon awon. Alai tae kanu mahobak tu nani asini rohau ni debata tu ibana onna tuda otu nasada atu nasada. Alai on mahataku tuakan naso magnioli doho tuaka beru naung mabalu tenggando nasida manotong songon awon. Alai molo so haraja nasida dirina padonga saribe ma ai denggana do magdonga saribe sian nagarang. Alai angko nang hot ripe tuani do nama maksa dada holanau taso tu pasirang bagu-bagu sian hamuliana. Alai molo tung sirang unang maghamulian be tagonan madomo musedo hamuliana be songoni bawai unang madipaulat dongan saripena au dangabala tuani mandok tuakan asingi molo sopok sia so Kristen pagi di hutani saradongan unang madipaulak anggona lomo konde pagapuan manginaton ibana jala molo sopok sia so Kristen hamulian di sada bogu unang mati dadikon songon lomo nirowani bawai mangingaton ibana ay nagawi badia do bawana sopok sia makhiti-hiti pag di hutana cara gabi badia do bogu-bogu na sopok sia makhiti-hiti dongani out unangi ramun ma anakon muna alai na badia do nasina alai molo disigang na sopok sia dirina sigang mai bana tusi nang apa dan magni hot bawa manang bogu-bogu na Kristen tusi songoni alai di bakasan tame di jauh di batahamu ay ahama di jauh ho ay ahama di boto ho ni an ale amang anang na tapangolu ho bawai hope amang ahama di boto ho manang na tapangolu ho bogu-bogui atong ganuk mama pangalaho songon na sinagi oni Tuhan itu ibana songon na di jauh di bata ibana lao sido wa Tuhan di saluhut hujai angko natak surat dinatak jauh ibana unang madi bawa nasotak surat dinatak jauh ibana unang madi pasunaton dan aga pasunaton nang bakohian nang mangagari tipat ini bata ido ia songoni ganuk dinatak jauh ibana lo songoni ibana totong anggo hatu ban ho dinatak jauh ho unang ho songoni tagonan ho mian disi nang petak baik ko malua ala ai hatu banatak jauh makhite-hite Tuhani anak mata di Tuhani doi songoni anak mata natak jauh hatu ban di Kristus doi agaro hamu ditobus unang maulo hamu hatu banom ni jolma yai kanup dinatak jauh ibana alia kadongan lau sima ibana toktong magadapon debata ale anggota yang tuakan namak baju tangarok nian hujalo patik ni Tuhani alai pikir aku mahulion songon akan atau habosan alanda ni asian ni Tuhani au odo pikir aku ala tiki susah nuaing dengan masongoni halak anggota ikut ho tu bogu-bogu unang lului haluaun anggo malua usian pak comaut unang lului bogu-bogu alai lau manguli ho dang magdosa udisi jala moro mahamulian na bagbajui
dan magdosay banadisi alay magniay di daging do nasida alay naing huola ni do hamunian alay on mahuduk alia kadungan gogot na matikina songonon matujol wanon songon na magjol songon na so magjol mama akanau magjol mai jala songon na so tangis ma akan na tumatangisi songon na so maglas nigo hama akan na maglas nigo hai jala akan na manuho songon na so beopsa jala akan na mahasiakon poktibion songon na so mahasiakon sa situtu ay na mamulus to gumang ni poktibion alay naing madigo haku unang makoso di hamu di sarion na so maripeido na tikot di Tuhani asa di halo mohon Tuhani ibana na maripei sumarion akan na ditanoon naing halo mani baru-barui jala magduago hado ibana nang baru-baru na so makamulian nang na berbaju narikot di Tuhani doi di sarion asa badia daging na nang tondina alain nang magbagasi sumarin akan na itanoon nang halamoni hamulian na alai huruf pesoni lau mabahin na hasia di hamudoi alai huruf pesoni lau mabahin na hasia di hamudo dada majailon tali kapang tuhamu alai asam magut na tuge hamu jala manoto di Tuhani suharibu-ribuan alai mulu na hukang tama di wahana pasobon na songo di baru-baru na magbaju anggon nang tangas-tangasan ikon tulus na makamulian di basa malomo di wahana dan magdosay banadisi bagas manasida alay anggon nuaing alay anggon naung gomus wahana jaladang tak sosak jala gugu dok na kohana kabe di paputus di bagasan kohana mandora motan na nama boruna nama pajui dengan do nabi nahenai asa denggan do pambahinan ni na pamuli roha boruna nama baju ala dengganan do pambahinan ni na so pamuli osa na tagiot do boru na maripe saladeng mangulu hamulian na ala ia dong moding bawai makaluau manasida muli tu halomuan ni rohana asal mamagita-hita Tuhani alai sonangan do nasida anggo di haku mulu songoni nama nasida jala di do haku adong do ndang diau tondini debata